ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਨੇ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਾਸ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੁਰੰਗ ਲੱਭਣ ਦਾ ਕੀਤਾ ਦਾਅਵਾ ਕਿ ਇਸ ਸੁਰੰਗ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਹਮਾਸ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂਫਾਨ ਜੈਸਪਰ ਦਾ ਕਹਿਰ ਜਾਰੀ। ਕੁਈਨਜ਼ਲੈਂਡ ਦੇ ਕੁਝ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਹੜ੍ਹ ਅਲਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਾਰੀ। ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਿਆਨ। ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਵਜੋਂ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕੁਝ ਦੁਸ਼ਮਣ। ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਪਤਾ ਹੋਇਆ ਸਿੱਖ ਵਿਦਿਆਰਥੀ। ਭਾਜਪਾ ਆਗੂ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿਭਾਗ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਮਦਦ ਦੀ ਅਪੀਲ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਨੇ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਾਸ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਅਤੇ ਚੌੜੀ ਸੁਰੰਗ ਦੀ ਖੋਜ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੀਮੈਂਟ, ਕੰਕਰੀਟ ਅਤੇ ਸਟੀਲ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਕੇ ਬਣੀ ਇਹ ਸੁਰੰਗ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ 50 ਮੀਟਰ ਹੇਠਾਂ ਪਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ 3 ਮੀਟਰ ਉੱਚੀ ਅਤੇ ਇੰਨੀ ਚੌੜੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਰ ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੰਘ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਫੀਡਿੰਗਸ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਗਾਜ਼ਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀ ਇਹ ਸੁਰੰਗ 4 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਬੀ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸੁਰੰਗ ਨੈਟਵਰਕ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੁਆਰਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾਂ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਮਾਸ ਨੇ ਇਸ ਸੁਰੰਗ ਉੱਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਸੁਰੰਗ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਸੁਰੰਗ ਹਮਾਸ ਨੇਤਾ ਯਾਹੀਆ ਸਿਨਵਰ ਦੇ ਭਰਾ ਅਤੇ ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਬਟਾਲੀਅਨ ਦੇ ਕਮਾਂਡਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿਨਵਰ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਈ ਗਈ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਵੈਸਟ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਬਲਾਂ ਦੇ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ 5 ਹੋਰ ਫਲਸਤੀਨੀ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਲੋਕ ਤੁਲਕਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕਿ 3 ਦੀ ਮੌਤ ਜੇਨਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੇ ਵੈਸਟ ਬੈਂਕ ਵਿੱਚ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਰ ਤੇਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫ੍ਰੈਂਚ ਕੌਂਸਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਕਰਮਚਾਰੀ ਰਫਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਹਵਾਈ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਪੈਰਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲੇ ਨੇ ਹਮਲੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕੀਤੀ। ਮਾਰੇ ਗਏ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੇ ਨਾਲ 2 ਹੋਰ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਹਮਲਿਆਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਥਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਰਾਹਤ ਸਮੱਗਰੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉੱਥੇ ਭੁੱਖਮਰੀ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਭੁੱਖੇ ਪਿਆਸੇ ਲੋਕ ਰਾਹਤ ਸਮੱਗਰੀ ਵਾਲੇ ਟਰੱਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਘਿਰੇ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਦਿਨੋ-ਦਿਨ ਵਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਦੀ ਬੰਬਾਰੀ ਅਤੇ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਲਈ ਘਰ-ਘਰ ਭਟਕ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਭੋਜਨ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਵੱਧਦੀ ਠੰਡ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਈ ਨਵਾਂ ਖਤਰਾ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 20 ਲੱਖ ਲੋਕ ਇਸ ਸਥਿਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹਫ਼ਤੇ ਜਾਰੀ ਰਹੀ ਤਾਂ ਭੁੱਖਮਰੀ ਅਤੇ ਠੰਡ ਕਾਰਨ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਸੰਗਠਨ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਸਿਹਤ ਸੰਗਠਨ ਇਹਨਾਂ ਖਤਰਿਆਂ ਬਾਰੇ ਨਿੱਤ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। We're currently in Al-Shifa Hospital in northern Gaza, which is the largest hospital here in Gaza, in the Gaza Strip. It's completely overwhelmed with patients, very few staff remaining. As we've been here for the last 30 minutes, there's been a non-stop stream of injured people coming in on trolleys, on donkey carts, on stretchers being pushed down the road. There are almost no medical staff here. This largest referral hospital here in Gaza has become a trauma stabilization point. They can only provide the most basic care for people with very serious injuries and very serious illnesses. There are women delivering in these common spaces that are just absolutely packed to the brim. Most patients are on the floor. A few are in beds and stretchers behind me. The emergency department is just covered in blood and there are very few staff. Children are being treated on the floor.
for serious injuries, for burns, for open wounds. They're struggling to get operating theatres working again. There's no intensive care capacity, and it's almost impossible to transfer patients out of Shifa. It's absolute. ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂਫਾਨ ਜੈਸਪਰ ਦਾ ਕਹਿਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਚੱਕਰਵਾਤੀ ਤੂਫਾਨ ਜੈਸਪਰ ਦੇ ਕਾਰਨ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪੂਰਬੀ ਰਾਜ ਕੁਈਨਜ਼ਲੈਂਡ ਦੇ ਕੁਝ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਹੜ੍ਹ ਅਲਰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮੌਸਮ ਵਿਗਿਆਨ ਬਿਊਰੋ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਬੈਰਨ ਨਦੀ, ਡੈਂਟਰੀ ਨਦੀ, ਹਰਬਰਟ ਨਦੀ, ਜੌਨਸਟੋਨ ਨਦੀ ਅਤੇ ਮਲਗਰੇਵ ਨਦੀ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਹੜ੍ਹ ਚੇਤਾਵਨੀਆਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਸਥਾਨਕ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਲੇਕ ਪਲਾਸਿਡ ਉੱਤੇ ਬੈਰਨ ਨਦੀ ਇਸ ਸਮੇਂ 13.34 ਮੀਟਰ ਉਚਾਈ ਉੱਤੇ ਸੀ। Overnight, we have seen record-breaking rain across far north Queensland, including flash flooding. Far north Queenslanders know how to deal with natural disasters, but this level of rainfall is next level. To Queenslanders in far north Queensland, we know you've had a tough night. I want you to know that every single resource available is being allocated to keeping you safe. We have heroes on the ground who have been out all night. We deployed literally every boat we could get our hands on in Cairns to evacuate those who couldn't safely evacuate themselves, and more help is on the way. We're deploying resources to Townsville, ready to get into those communities just as soon as it is safe to do so. The Army and the Navy have been providing all of the support that they can right now, and are planning right now what additional support they can provide. We remain very concerned about the communities of Wujal and Dagara. That group of people who were trapped on the roof of the hospital in Wujal have been able to safely move to another location, but it now appears likely that we will need to evacuate the entire town of Wujal. And so agencies are working across government and across levels of government to work out how to do that, to safely get the community of Wujal to Cooktown, to the PCYC there. Intense rainfall is expected to continue, although it has eased in some locations. Laura will outline for you, though, that there is a risk of ongoing showers and storms during the day, and we'll need to monitor how that impacts on river levels and on flooding. The Queensland Disaster Management Committee has just met with all of the affected mayors and LDMGs. We'll meet again this afternoon. Clean water is a concern in many of these communities, and in particular Cairns Regional Council. There will be a number of key milestones throughout the morning where we will be able to determine how long Cairns has clean water for, and it remains critically important that those reliant on Cairns water supply conserve water as much as they possibly can. That's really important. ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਉੱਤੇ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਵਜੋਂ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਅਸਥਿਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਰੰਤ ਕਾਰਵਾਈ ਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਦੀ ਵੱਧਦੀ ਗਿਣਤੀ ਯੂਰਪੀਅਨ ਦੇਸ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਹਾਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਪ੍ਰਵਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਦੇ ਲਈ ਗਲੋਬਲ ਸ਼ਰਨਾਰਥੀ ਨਿਯਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲਾਅ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਸੁਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹੱਲ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜਾਨਾਂ ਚਲੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। When Georgia came to see me in Downing Street, we had the opportunity to look through some of Margaret Thatcher's personal papers together. And what struck me as we looked at them was not just her radicalism, her boldness, but her seriousness too. She understood that ideas only mattered if you could implement them. She was as serious about governing as she was about political philosophy. Now, Margaret Thatcher never shied away from the hard choices and the big issues. And today, there is no issue to which we need to apply Thatcher's radicalism and drive to more than illegal migration. Now, our opponents just want to ignore this issue.
They want to put their heads in the sand and hope that it goes away. Well, let me tell them that it won't. If they doubt that, just go to Lampedusa. Arrivals in the central Mediterranean up by more than 50% this year. That is unsustainable, but it is also unfair and it is immoral. Criminal gangs will find ever cheaper ways to ply their evil trade. They will exploit our humanity, and they think nothing of putting people's lives at risk when they put them in these boats at sea. And our enemies will also see that we are unable to deal with this, and then they will so increasingly use migration as a weapon, deliberately driving people to our shores to try to destabilize our societies. So if we do not tackle this problem, the numbers will only grow. It will overwhelm our countries and our capacity to help those who actually need our help the most. The cost of accommodating these people will anger our citizens, who won't understand why their money should have to be spent on dealing with the consequences of this evil trade. It will destroy the public's faith, not just in us as politicians, but in our very systems of government. Why? Because it is fundamental. It is a fundamental tenet of sovereignty that it is us who should decide who comes to our countries and not criminal gangs. Now, if we cannot deliver on that, our voters will lose patience with us and the way in which their countries are run, and rightly so. We simply must have control of our borders. ਸਵੀਡਨ ਦੀ ਵਾਤਾਵਰਣ ਕਾਰਕੁਨ ਗ੍ਰੇਟਾ ਥਨਬਰਗ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਹਾਈ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ COP28 ਜਲਵਾਯੂ ਸਮਝੌਤਾ ਗਲੋਬਲ ਵਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਾਰਗਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਪਮਾਨ ਨੂੰ ਨਾਜ਼ੁਕ ਪੱਧਰ ਤੋਂ ਵਧਣ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਰੋਕੇਗਾ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਸਿਖਰ ਸੰਮੇਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 200 ਦੇਸ਼ ਜਲਵਾਯੂ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੇ ਮਾੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਕਈ ਉਪਾਅ ਅਪਣਾਉਣ ਲਈ ਸਹਿਮਤ ਹੋਏ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਦੀ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿਆਪੀ ਖਪਤ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਅਤੇ ਵਧੇਰੇ ਸ਼ੁੱਧ ਊਰਜਾ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਪਰ ਆਲੋਚਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਮਝੌਤੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਖਾਮੀਆਂ ਹਨ। What do we want? Climate justice! What do we want? Climate justice! When do we want it? Now! This is the bare minimum. Some people say that this is a first step, but we've already had first steps and that hasn't led us anywhere. The emissions are still increasing. We are experiencing record highs. This text is toothless and it is nowhere even close to being sufficient to keep us within the 1.5 degree limit. It is a stab in the back for those most vulnerable, and it was undemocratic. It was signed when many island states were not in the room, and that is completely unacceptable, and we cannot talk about climate justice without having the most affected in the room. I think this COP has once again proven that the COP processes are not working in our favor. They are not designed to solve the climate crisis. They are more working as an alibi for world leaders to say that, oh, we signed this, and they're not actually doing anything. If the COPs would have led to anything, we would have seen results by now. ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਿੰਗਡਮ ਦੀ ਲੌਬਰੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਰਹੇ GS ਭਾਟੀਆ ਨਾਮ ਦੇ ਇੱਕ ਭਾਰਤੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਦੇ 15 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ ਪੂਰਬੀ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ ਹੋਣ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ। ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ X ਉੱਤੇ ਘਟਨਾ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਮੰਤਰੀ S ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਦੇ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਲਿਆਂਦਾ। ਸਿਰਸਾ ਮੁਤਾਬਕ ਭਾਟੀਆ ਨੂੰ ਆਖਰੀ ਵਾਰ 15 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਪੂਰਬੀ ਲੰਡਨ ਦੇ ਕੈਨਰੀ ਵਾਰਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੌਬਰੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਟੀਆ ਦਾ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਪਰਮਿਟ ਅਤੇ ਕਾਲਜ ਪਹਿਚਾਣ ਪੱਤਰ ਵੀ X ਉੱਤੇ ਪੋਸਟ ਕੀਤਾ। ਭਾਜਪਾ ਆਗੂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਬਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਲਈ 2 ਸੰਪਰਕ ਨੰਬਰ ਵੀ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਟਵਿੱਟਰ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਲੌਬਰੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ GS ਭਾਟੀਆ 15 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਕੈਨਰੀ ਵਾਰਫ ਈਸਟ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ S ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਦੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ
ਲੌਬਰੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਦੇ ਯਤਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। भारतीय मूल का एक स्टूडेंट जीएस भाटिया जो इंग्लैंड के अंदर अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने गया, वो पिछले 15 तारीख से लापता है। ये लवब्रो यूनिवर्सिटी के अंदर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था और लास्ट इसको कैनरी रेफ पर देखा गया। उसके बाद इसकी कोई जानकारी नहीं है। ईस्ट लंदन में जहां इसको लास्ट देखा गया, ये वही स्थान है जहां पे अमित कुमार एक पिछले दिनों में जिस बच्चे की वहां पर बॉडी मिली, ये वही जगह है जहां पर लास्ट जीएस भाटिया को देखा गया। लवब्रो यूनिवर्सिटी को भी कहा गया, मेट्रोपॉलिटन पुलिस को भी कहा गया। इतने बड़े सीसीटीवी कैमरों का जाल होने के बावजूद लंदन के अंदर अभी तक इस नौजवान स्टूडेंट की कोई जानकारी नहीं मिल रही। माता पिता भी चिंता में हैं, परिवार भी चिंता में है। हमने वहाँ के लोगों से भी बात की, हाई कमीशन से भी आग्रह किया, माननीय विदेश मंत्री जी से भी आग्रह किया है कि उसके ऊपर फॉलोअप किया जाए, वहाँ की सरकार के ऊपर दबाव बनाया जाए। हमें बड़ी हैरानगी है, अगर इंडिया का कोई नेशनल वहाँ पर नहीं मिल रहा तो इंग्लैंड की वहाँ की सरकार इस पर कोई तवज्जो नहीं दे रही, और अगर कोई ब्रिटिश नेशनल होता तो अब तक उन्होंने पूरी दुनिया का आसमान सिर पर उठा लिया होता। लेकिन जीएस भाटिया के लिए वहाँ की पुलिस चिंतित भी नहीं है और संजीदगी भी नहीं दिखा रही। इसीलिए मैं फिर से आग्रह करता हूँ विदेश मंत्री जी को, कृपया इसमें इंटरवीन करें और जीएस भाटिया जी के बारे में उसके परिवार को जानकारी मिल सके, वो सुरक्षित लाया जा सके, इसकी कोशिश करें। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਮੁਲਤਵੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੇਠਲੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਕੁਝ ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ 8 ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਲਈ ਆਮ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਮੀਦਵਾਰ 20 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ 22 ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਨਾਮਜ਼ਦਗੀ ਦਾਖਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਨਾਮਜ਼ਦਗੀਆਂ ਦਾਖਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ 23 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ 24 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ 30 ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਰੈਲੀਆਂ ਦਾ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁਭਾਉਣ ਲਈ ਵੱਡੇ ਵਾਅਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਉੱਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। और यकीनन जैसे ही पाकिस्तान में जनरल इलेक्शंस का तारीख के बाद शेड्यूल अनाउंस हुआ, तो उसके बाद पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने के अपनी पाकिस्तान लेवल की मीटिंग बुलाई है और जिस तरीके से बताया गया है कि लीडरशिप खुद मौजूद थी, तमाम सूबों के सदूर और जो हमारी टीम है पाकिस्तान की, हम तमाम लोग इस हाइब्रिड मीटिंग के अंदर मौजूद थे, बल्कि बलूचिस्तान के साथ ही यहाँ पर भी आए हुए थे। तो ये सीरियसनेस है पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की। हम किसी की सीरियसनेस को डाउट नहीं करते, लेकिन चूंकि हम देखते नहीं हैं इस तरह की सीरियसनेस किसी और जमात की जानिब से, तो यकीनन हमें तशवीश भी होती है। लेकिन हम चूंकि जमहूरी जमात हैं, इलेक्शन प्रोसेस पर गहरा यकीन रखते हैं, और आज की ये मीटिंग यूं भी बर वक्त थी कि जिस तरीके से शहरी साहबा ने फरमाया कि एक अनसर्टनिटी की कैफियत थी, लेकिन उसके बाद स्केड्यूल को हमने वेलकम किया। कल जिस तरीके से आया, फिर एक मरतबा आला अदलिया की इसमें जो कोशिश है वो सामने आई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो बुनियादी जिम्मेदारी है, आइनी जिम्मेदारी है, इलेक्शन के इनेकाद को जो है वो शफाफियत के साथ मुमकिन करना, ये उनकी मेन जिम्मेदारी है। लेकिन शुक्रगुजार है कि अदालत ने इसमें हमारी भी एक मदद हो जाती है, क्योंकि इलेक्शन के लिए हम एक तसलसल से डिमांड कर रहे हैं। पहले तारीख की डिमांड की, खैर से तारीख आई, और उसके बाद हमने शेड्यूल की बात की, जो कि 54 डेज पहले आना ज़रूरी होता है कानूनी तौर पर। तो ये कोई पीपल्स पार्टी की अजीब दरख्वास्त या डिमांड नहीं थी, ये कानूनी कुछ पहलू थे जिसकी रोशनी में इस चीज़ को सामने आना था। हमें ये मौका फराहम करें कि हम पाकिस्तान की आवाम की नेशनल लेवल पर खिदमत कर सकें। जो तरक्की सिंध में हुई है, जो मुनफरिद काम सिंध में हुए हैं, उसको पूरे पाकिस्तान में फैलाने का वक्त आ चुका है। यकीनन ये एक बड़ा चैलेंज होगा
और इसीलिए हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पर एतमाद का इजहार करें, अपने वोट को सही जगह कास्ट करेंगे तो अपने और अपने बच्चों के मुस्तकबिल को बेहतर बनाने में जो है वो कारामद साबित होगा उनका ये फैसला। ਪੀਪਲਸ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮੁਖੀ ਮਹਿਬੂਬਾ ਮੁਫਤੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਧਾਰਾ 370 ਉੱਤੇ ਸਰਵਉੱਚ ਅਦਾਲਤ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਰੱਬ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਲੜਾਈ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਮਹਿਬੂਬਾ ਨੇ ਉੱਤਰੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਕੁਪਵਾੜਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਰੱਬ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਉਮੀਦਾਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗੇ ਅਤੇ ਲੜਾਈ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ 11 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀ ਧਾਰਾ 370 ਦੇ ਅਧੀਨ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਦਰਜਾ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ 2019 ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਰੋਸ ਵੀ ਹੈ। नेक्स्ट क्या है? हमको हिम्मत नहीं हारनी है। जम्मू कश्मीर के लोगों ने कई सालों से जदोजहद की और इसमें हमें माली जानी बहुत नुकसान हुआ है, तो हमने उन कुर्बानियों को रायगा नहीं होने देना है, क्योंकि हमारे जो हिज़्ब मुखालिफ है वो चाहते हैं कि हम हिम्मत हारे, शिकस्त को कबूल करके घर में बैठ जाए। ऐसा नहीं होगा। हम आखिरी दम तक जदोजहद करेंगे और इंशाअल्लाह, जो मैं बार बार कहती हूँ, जो हमारा खोया हुआ वकार है उसको सूद के समेत हासिल करेंगे। ये सुप्रीम कोर्ट कोई नौज़बिल्ला खुदा साहब तो नहीं है। कभी कभी सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे फैसले ऐसे हैं जो इसी सुप्रीम कोर्ट ने एक बार ये कहा था कि 370 को नहीं हटाया जा सकता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के रिकमेंडेशन के बगैर। वो भी जजेस थे, वो भी बड़े ही बाइज्जत जज थे। आज किसी जज ने और कोई फैसला दिया तो इसको तो हम खुदाई हुक्म तो नहीं मान सकते हैं। हमने तो जदोजहद जारी ਸਾਬਕਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੌਰਾਨ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੈਰ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਰਹਿਤ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਹਿਰ ਘੋਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਸਨੇ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅਮਰੀਕੀ ਸਰਹੱਦ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡ ਗਿਣਤੀ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ। ਟਰੰਪ ਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੁਣੇ ਜਾਣ ਉੱਤੇ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ। Under our leadership, you were safer, your family was safer, your communities were safer, your children were safer, your borders were safer, and your whole country was safer, a lot safer. 3 years ago, we had the most secure border in U.S. history. We built 561 miles of border wall. We got Mexico to give us, free of charge, 28,000 soldiers. Thank you very much. We ended catch and release. We let our great ICE agents do their job. And we deported over 1 million illegals in my very first term. 1 million. Back to their countries. Our border had never been stronger, but then Crooked Joe came in and he launched an invasion against our country. This is an invasion. This is like a military invasion. Drugs, criminals, gang members, and terrorists are pouring into our country at record levels. We've never seen anything like it. They're taking over our cities. Under Biden, you have the highest number of illegal border crossings in the history of our country. By far the highest number of illegal visa overstays, and by far a new record being set every single week on drugs and every other lousy thing that's coming into our country. But as soon as we win the election, the momentum of our great victory will immediately begin stopping the hordes of illegal alien migrants who are charging across our border by the hundreds of thousands. Just like 3 years ago, the invasion will end. You know, it ended with us when we came in. It just ended. We had to do a lot of work, but it ended. We had great people. Brandon Judd, Border Patrol, Tom Homan. We had just unbelievable people. If they would have just left it alone, you were setting every record. They took everything we did. They didn't finish the little sections of wall. We had built it. It was there. All they had to do is put it up. They actually sold those sections of wall for 5 cents on the dollar. Can you believe it? All they had to do is put it up. But people will know that I will catch them. We will catch them. We'll catch them together. We're going to send them back. We're going to send them out of our country.
ਸੰਸਦ ਦਾ ਸਰਦ-ਰੁੱਤ ਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੈਸ਼ਨ ਦੌਰਾਨ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੰਗਾਮਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ 13 ਦਸੰਬਰ 2023 ਨੂੰ ਸੰਸਦ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਤਾਹੀ ਮਾਮਲੇ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਵਾਉਣ ਅਤੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਹੰਗਾਮੇ ਕਾਰਨ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਕਈ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਸੈਸ਼ਨ ਲਈ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਸਪੀਕਰ ਓਮ ਬਿਰਲਾ ਨੇ ਸੋਮਵਾਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਅਮਰ ਸਿੰਘ, ਕਾਂਗਰਸ ਨੇਤਾ ਅੰਧੀਰ ਰੰਜਨ ਚੌਧਰੀ ਸਮੇਤ 33 ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਲਈ ਮੁਲਤਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। श्री कल्याण बनर्जी, श्री ए राजा, श्री थुरु दयानिधि मारन, डॉक्टर के जयकुमार, श्रीमती अपुरूपा पोद्दार, श्री प्रसून बनर्जी, श्री ईटी मोहम्मद बशीर, श्री जे सेल्वम, श्री सीएन अन्नादुराई, श्री अधीर रंजन चौधरी, डॉक्टर टी सुमति, श्री अमर सिंह, श्री राजमोहन उन्नीथन, श्री गौरव गोगोई एंड श्री टी आर बालू। आप सभी माननीय सदस्यों को बार बार अनुरोध किया गया, माननीय स्पीकर महोदय ने अनुरोध किया कि प्लेकार्ड मत लाइए, मर्यादा मत भंग कीजिए, परंतु आपने किसी भी प्रकार से अनुरोध स्वीकार नहीं किया। मैं आप सभी माननीय सदस्यों को नेमिंग कर रहा हूं। जी, श्री जयकुमार, श्री अब्दुल खलीक and Shri Vasant MP be suspended till the report of the Committee of the Privilege for creating the great disorder in the House. The behavior of the above said members may kindly be referred to the Privilege Committee and they need to be suspended till the committee gives its report. प्रश्न है कि माननीय मंत्री जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में वो हाँ कहें, जो सदस्य इसके विरोध में वो ना कहें। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। सभा की कार्यवाही मंगलवार दिनांक 19 दिसंबर 2023 को प्रातः 11 बजे तक के लिए स्थगित। तो फिलहाल ਦੇ ਲਈ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।